ibyo wapfiriye wamunze mfite ibyo narararutse wambonye mw'iki Kristo ukaza mwisuka mfiya wambonye mw'iki Kristo ukaza mwisuka mfiya yasize ingoma yeno paramanuka baramusuzugura ntibamwemera hari inshuti nkawese yakunda abayi iyo hari inshuti nkawese uwo mugabo Yesu ule Bwana Yesu yanyemeye nk'inshuti amenikubali kama rafiki yake. Imana ishimwe Mungu asifiwe. ndanezerewe cyane Ninafurahi sana. narinda ahantu Nilikuwa nafasi bitashoboka ko ndi kugera hano mu rusengero singeweza kufika ndani ya kanisa. yari ibintu biratuma ngira gahunda yo kugera mu saa 8 ntari nagera Vitu ambayo ningefika hata saa 8 sijafika. mbona service ziratangiye nduwanyuma Niliona service zinaanza na niko wa mwisho. umuntu waruri imbere Mtu mmoja alikuwa mbele yangu. umwuka arambwiye ariko wagenda ukamubwira Sija roho kuniambia ufite gahunda mu rusengero uko na mpango ndani ya kanisa. nanjye ndagenda ndamwongera ko ndabyiza mu rusengero Nitahubiri mu kanisa. wambabariye Sunisabe. ukampa umwanya nkatambura Unipe nafasi nipite. arambwira sawa kubwo umbwije ukuri uhagaze Sema vile unaniambia kweli. ashize umwanya arambwira ngo tambura Kidogo akaniambia ni pita. ukuri nshimye Imana Kweli nashukuru Mungu. ko ngeze kuri iyi saha nkaba ngiye kuvuga ijambo Umefika kwa hii muda nikasema Mungu asifiwe. Imana ishimwe Mungu asifiwe. burya Yesu aravuga Yesu anasema agakorana natwe na anatumika pamoja na ko sisi. yamuhaye icyubahiro Kwa sababu nimekupatia utukufu. Imana ishimwe cyane Amen. muri iki gihe turimo Kwa hii muda tuko ndani. turi ku ijambo ryo kuvuga ngo ni ugusenga utari gutera waraza Kwa kuneno kusema kuomba pasipo kucheza. gusenga utari gutera Kuomba waraza na ulete mchezo. mbese ni ugusenga ufite intego Ni kuomba na uko na shamba. gusenga wumva bikurimo Kuomba na uko na sikia uko gusenga na. wabitekerejeho Kuomba na umeviwaza. gusenga uzi iby'umumaro ibyo ari byo Kuomba na unajua usamani ya kuomba. amen Amen. ugahaguruka mu rugo Unasimama kunyumba. uvuga ngo ngiye gusenga Unasema mimi naenda omba. kuko gusenga Kwa sababu kuomba nibyo tuzakoresha imbere gato ndio venye tatupitisha kule mbele. ndabyibuka umunsi umwe Nakumbuka siku moja twagiye n'umushumba ku mashuri tulikuwa tunaomba. haza umuhanuzi twahasanze Nabii moja akakuja mwenyewe tulikutana pale. aravuga ngo imbere hari dodani Akasema mbele kuko Dodani. ngo ariko abazarenga iriya dodani Venye batapita ile Dodani. abantu basenze Ni batu venye wanaombaka. Yesu ashimwe Amen. nubwo umushumba icyo gihe ndabyibuka Mchungaji ile wakati na aravuga ngo kuomba. amagare menshi aramanutse Akasema makinga mingi inashuka. icyo nshimiye Imana Kitu mimi nashukuru ngo Mungu. nuko yanyu ntari kuyabona Ni juu yenu siko na ngo hiyo. yaba ndi kuyabona Ningekuwa mimi naona ile naomba kupanda. tukavuga ngo mana nimanuka Arasema banga kugera i Kigali Kutoka ni amasaha ane gusa ile masaa ine tu. ariko urupfu ruri hano muri iyi nzira Lakini kifo yenye iko huku mwa nchi sinzi sijue. icyo tugomba Kristo mwenyewe. dufite ibyiringiro Tuko na tumaini yuko ari budutabare kama kwamba si ukuvuga ko nta dodane ziri mu nzira sikusema hakuna Dodani njiani. ziri mu nzira Iko njiani. kandi abantu benshi koko Na watu wengi kweli bagiye gutaha banaenda kwenda. ese ko Tunaweza dufite kwizera tuko na ko imani. hari umwami watubambiwe Na mfalme uwo nguwo aradutegereje ajya ategura inzira anaandaa uko njia bwije n'uko bukeye usiku wowe kama muri aya masaha Mwaisa ninde wizeye Nani uri mwenye bugukiza amaboko ya mwenye Eliya Dodani kuokoa mikono ya ile Dodani. Yesu ashimwe Amen. haleluya ese igituma abantu bajya gushaka abahanuzi n'iki Kinachosababisha watu kwenda cyangwa kuomba. se igituma abantu basenga n'iki Kinachosababisha watu waombe ni nini? icyama abantu bose bagasobanukirwa Wakunipa watu watambue. abantu bazi ko gusenga Watu wanawasa umuntu asenga afite ibibazo mtu anaomba na yuko na umuntu shida. asenga ashaka kwishurira Mtu anaomba juu umuntu asenga ashaka yukubakira mtu anaomba juu ajenge. ntabwo ari ruswa Haiko vile. dusenge
dusenge dufite intego, tuombe na tuko na dusenge tuzi aho turi kwerekera. tuombe na tunajua kwenye Bene data ibintu birakomeye, bandugu vitu iko ntabwo ndi kubabwira ngo imitima yanyu ihagarare, tubambie tu roho namwe msima ubwanyu muri kuzirebera ninyi wenyewe mnaviona aho mutambuka fasi mnapita ku kaburi, kwenye kaburi abantu bari gutwarayo. watu biko nabeba kule Uwo wari uzi ko ari umusore, mwenye najua kabisa uwo wari uzi ko ari umwana, mwenye najua alikuwa bari mtoto kuguhamagara ngo yapfuye. wanakuita wanasema na kufa. Mfite umwana mutoya, Niko na mtoto mfite kidogo imyaka manza ari 12, ana miaka kama 12 imyaka ari 13. kama haiko 13 Yanyeretse ifoto y'umwana umwe biganye, bali nionyesha foto ya mtoto baba ababwira alisema ngo ma, asema mama wari uzi ko uyu mukobwa yapfuye? unajua kama huyu msichana Ngo alikufa kandi twariganye. tulisomaka naye Ndamubwira se ko wabonye ko yapfuye, watoye mwiki? mbona uliona nakufa unatosha mu kitu gani? Namubwira isi ntabwo igira imbabazi, Dunia haina huruma kandi umwanzi dufite wa mbere na adui mwenye tuko nayo isi na Satani. ni dunia na shetani. Satani ahora dupangira urupfu Shetani anatutega kifo uko bwije n'uko bukeye, usiku kama mchana, nta nubwo yifuza iterambere ryawe. hatani maendeleo yako. Nabo bagenda ngo bagiye kumusaba ubutunzi, Wenye wanaenda muomba utajiri, hari igihe agerayo kuna wakati anafika kule ibyo bamuhaye, yenyewe mu wanamupa, gihe gito Satani akaza akabitwika, siku kidogo shetani arungusa nawe akaza akamutwara. shana anakuya na muhemu. Pasiteri yakomeje kubituganiza, Pastor bituongelesha ntabwo ibya Satani bijya bigira umwanya muremure, ya shetani abikoge na muda mrefu, biza nk'ikubagahu binakuyaga tu haraka bigahita binagenda. na vinaenda. Niyo mpamvu mbabwira Ndiyo sababu hari itandukaniro ry'Imana na Satani. kuna tofauti ya Mungu na shetani. Niwishinga Shetani Kama ukijali shetani aragushuka atakulongofya mu kanya gatoya, wakati muda kidogo ahita gutwara ubuzima, anakubeba maisha, ugasigara uri zeru. unabakia na uko zero. Ngiye kuba urugero rumwe. Nataka bambia mfano moja. Hari umuntu wo mu Tanzania Kuna mtu ni Mtanzania wakinaga filime, alikuwa anacheza filamu niba ari Kanumba, abantu bose mu gihe cye watu yote mu wakati baramukundaga, walikuwa wanampenda isi sana, yose imushaka, dunia mzima ilikuwa bakumva ngo filime ya Kanumba nasikia tu filamu ya ukumva utasinzira. unasikia hautasinzia, Ariko naje kureba ikanya gatoya, kundua muda kidogo numva ngo bamusunitse kasikia wamemsukuma ngo yapfuye. asema amefariki. Urebye aho yaguye, Ukiona fasa alianguka ntabwo yari gupfa, hangekufaka ariko kuko ari urupfu rwari rwapanzwe na Shitani. sababu kifo yake ilipangwa na shetani. Yesu ashimwe, yahise mwiba roho. Alimuiba roho. Satani ajya yiba abantu. Shetani anaibaka watu. Gira mugenzi wawe Ambia mwenzako ngo wirinde Satani atakwiba muri iki gihe. jilinde shetani asikuibe. Wirinde Satani atakwiba. Jilinde shetani asikuibe. Ndababwira ukuri, Mimi nawaambia kweli. nabonye aho Satani aza gucunga. Niona shetani anakuja kuchunguza. Iyo utasenze mu nzozi, Kama hukuona ashobora no kurara ari kukuniga, anaweza kulala iko na kunika. utari kumwe na marayika, Na uko na malaika nukuri urapfa. utakufa. Sinumva abantu baryama ngo bapfuye. Unasikia watu wanakufa wanalala sema walikufa. Yesu ashimwe. Nuko baba badafite marayika ubarinda. Abana malaika wa kuwalinda. Turaza kurangiza dusenga, Tutamaliza tubwira Imana iduhe uburinzi. Tuambie Mungu atuletee ulinzi. Hari igihe mureba ibintu mu rusengero Na wakati mnaona mambo ukagira ngo abantu bari kuvuga ubujajwe. mnawaza watu wanasema tu mambo ya bure. Ibintu ni ukuri, Mambo ni kweli. uzabikora ko babikubwiye, Ulifanye vile kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. jina la Bwana lipewe. Emera neza ko iyi si turimo atari iyacu. Bali dunia yetu kwa Emera neza ko Kubali. n'urugo wasize atari urwawe, haiko yako. kuko nonaha Kwa sababu haramutse ikintu gikubise wese twaguma aha, tunaweza nta bakia. n'umuntu ushobora gusubirayo, Kuna mwenye nta anaweza. n'uwavuga ngo amafaranga nasize mu isogisi, Nikusema ahubwo twese twahita dusinzira. Sote tunaweza si. Nta n'uwakubaza ngo banki yawe yari nomero kangahe. Mwenye anaweza kuuliza. Ndanibaza cyane, Mimi najiuliza. nagira agahinda Bila kuona iyo nibutse ko twiga ukikumbuka tugashyira n'amaguru mu ibase tunaweka miguu tukarara tudasinziriye, ariko wajya kubona diplome yawe
hata diploma. ukabona utayisigira umwana. Unaona hawezi achia hata mtoto. Yesu ashimwe. Amen. Ntabwo mukuri pastor mubwiza ukuri. Kweli kabisa pastor. Iriya diplome ntabwo nayifata ngo nyansa uzayifate Diploma siwezi ambia akaanza kamata aendelee kwa ile. Sinayo umugabo wanjye ngo ayijyane. Nipatia Mungu. Bamuha akazi kuko njyewe mfite ibyo ndi gukora. Kwa sababu na vitu vinatumika. Urebye amafaranga babishuye. Ukiangalia abari menshi cyane. Ni mingi. Ariko reka mbabwire. Uyu Yesu. Niyo mu rupfu muragenda. Na mukifo munatembea pamoja. No mu burwayi uramubwira ngo Yesu we. Na magonjwa ndikubabara hano. Ndarumia. Agahita gukuraho kanseri. Anakuondolesha kansa. Uwo niwo mugabo tuzakurikira. Ule ndio Bwana tutafuata. Yesu ashimwe. Amen. Abantu bize ni muri hano. Batu mulisoma siku. Mwaka wa 6. Mwaka ya 6. Niwo nshaka kubabaza. Ninataka nibaulize. Twajyaga hepfo ku kigo. Tulikuwa na tugasanga abantu bafite ibitabo. Batu biko na vitabu. Ati njyewe narase rimwe. Mimi nirateri mo. Nditi narase 5. Nirate 5. Wewe wabona ugiye gukora bwa mbere. Kona unaenda. Kavuga ngo nanjye mpanza ariko biri bugeze. Kose na mimi bitakuwa. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Ariko reka mbabwire. Lakini hata nibambie. Huyu Yesu asumba ibyo byose dufite. Anashinda ile yote tuko. Asumba yo mazu. Anashinda ile maneno. Asumba ibyo byose twirata. Anashinda vile vyote. Asumba ibizubahiro byose. Anashinda ushindi. Kuko yabishatse arakiguhera. Akapenda. Yesu ashimwe. Ikikwereka ko akomeye. Yabishatse guhesha diplome. Yabishatse guhesha akazi. Yabishaka akaguha inzu. Ibyo ukeneye byose arabifite. Hata nabyo iko nabyo. Tumukurikirane tumukurikire. Ufate tusimu. Fase dukomere Imana amasi. Kiraho ngaho. Tungali pa. Tugiye gusoma igitabo cya Yesaya. Tunaenda soma kitabu ya Isaya 58. Yesaya 58. Turahera ku murongo wa mbere. Tutaanza kumstari ya kwanza. Tusimame tuheshimu neno la Mungu. Kubaha ijambo ry'Imana.